Witz Nummer 60, Zwee oder dräi? E Mann kënnt bei eng Wahrsagerin. Wéi ech gesinn, sidd Dir Papp vun zwee Kanner. Nee, vun dräi, grinst de Mann. Dat mengt Dir, grinst d'Wahrsagerin. Witz Nummer 61, Am Prisong. De Prisongsdirekter zu engem Prisonéier, Mir ass opgefall, datt Dir an deene leschten 10 Joer nach ni Besuch krut. Hutt Dir da keng Famill oder Frënn? Dach, mee déi sëtzen och schonns all heibannen. Witz Nummer 62, An der Oper. Den Nobes huet sech grad an der Oper op seng Plaz gesat, do freet seng Nopeschen, Wëllt der mäin Textbuch? Nee merci, ech sangen haut net mat. Witz Nummer 63, Beim Dokter. Eng Fra kënnt bei en Dokter a klot hiert Leed, Här Dokter, Dir musst mer hëllefen, ech fuerzen déi ganzen Zäit. Gott sei Dank kann ee meng Fierz net richen an och net héieren. Dir musst mer gleewen, zënter datt ech heibanne sinn, hunn ech schonn zweemol ee gelooss. Den Dokter berouegt d'Fra a verschreift hir e Medikament. Eng Woch méi spéit kënnt d'Fra nees bei den Dokter an ass ganz rosen, Här Dokter, ech weess net, wat Dir mir do ginn hutt, mee ech fuerzen ëmmer nach. Mee wéint Ärem Medikament sténke meng Fierz elo. Ah, Madame, tiptop, Är Nues ass also nees an der Rei. Lo ginn ech Iech nach en anert Medikament, dat ass da fir Är Oueren. Witz Nummer 64, Zwee Museker. Wat seet e Museker, dee keng Aarbecht huet, zu engem Museker, deen eng Aarbecht huet? En Hamburger an eng Cola, wann ech glift. Witz Nummer 65, E Skelett. Kënnt e Skelett bei en Dokter, seet den Dokter, Dir hätt sollen éischter kommen. Witz Nummer 66, An enger Bäckerei. E Mann kënnt an eng Bäckerei a seet zu der Vendeuse, Moie Madame, ech hätt gär eng Mirkzplitz mat Schokola. Wat glift? Eng Mirkzplitz mat wat? Witz Nummer 67, En Engelchen. E Paschtouer schellt un der Dier vun engem Appartementshaus. Aus dem Haut-parleur vun der Schell héiert en eng Stëmm, Bass du et, mäin Engelchen? Neen, mee ech si vun där selwechter Firma. Witz Nummer 68, Eeër. Firwat leeën d'Hinger hir Eeër? Wa si se geheie géifen, da wiere se direkt futti. Witz Nummer 69, Eng Kanéngchen. Wat ass onsiichtbar a richt no enger Wuerzel? De Fuerz vun enger Kanéngchen.